Ngoni tidak tahu tadi ada kejadian, le. Kejadian apa? Ngana tahu ini oto di jalan lurus, ada laju-laju, ini ada tiang sini, dia tabrak. Baru depe sopir kaluar kamari. Kaluar depe sopir. Kaluar baru. Dia lia depe sika so baapi. Wih, astaga. Astaga. Baru so api. Pas dia lia, kong so baasap. Wih, jago skali. Jago, ah. Ngana tahu olo macam tadi. Ah, iyo. Dorang. Kita, motor, satu motor ini ada balaju. Babelok ka kanan ini motor. Baru. Baru. Babelok ka kanan, napa kamari oto. Wah. Dia tabrak motor. Pas. Baru depe orang itu ada tak patah dua. Kalau ngana baminta roko, babilang, ah. Bilang, Uti. Jangan langsung bapancuri-pancuri bagitu, ah.